Aslama-inek a Mennad. Ṣaḥa Maɛmu. Yawara. Aṭas ay ur k-nwala ara. D ayen acu ad txedmeḍ. Imeqqran d k-id-idda? Meqqran ad fell-as yeɛfu Rebbi. Amek, amek? Meqqran? Akka, ih. Yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tifis, ah? Awa, mačči d tifis. Meqqran, Mass Ɛmer Ucaɛlay. Di leɛnaya Rebbi ar yemmut. D axeṣṣar, xdem tifis-agi. Ak yeqqar wergaz mačči d tifis. Leɛnaya-k a Mennad, ma ur d-ḥkiɣ. Teẓriḍ nekk yid-s d imeddukal. Ẓriɣ belli d imeddukal ay tellam. Voilà. Tura igeɛɛec-ik umeqqran ata daxel lkarni-agi. Meskin ass-nni yeẓra belli ad yemmet. Tadyant tebda-d asmi tekker lgirra tis snat. Tecfiḍ asmi akken i d-nuɣal ar Tizi wakken ad ɣ-mobiliser? Ameqqran imir i d-yuɣal si Bordeaux. Ḥku-d, ḥku-d a Mennad. Abrid iḍul. Ihi, ǧǧet kan Meqqran ad d-yini netta ayen yura ɣef tkarnit-agi-ines. Tasga. Yiwwas di tefsut n 1939. Dagi, ilmeẓyen tteffɣen tamurt ɣef zik. Ilaq-asen ad ruḥen ad xedmen anda nniḍen. Akal ur d-ittak ara tamɛict i bab-is. Ma d nekk, mazal-iyi d aqcic asmi ffɣeɣ tasga tikkelt tamezwarut. Akka i tt-yebɣa baba. Yessarem ad ɣreɣ. Seg imiren, ttruḥuɣ ttuɣaleɣ. Ass-a, uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen si Bordeaux. Acu kan, deg ussan-a ad kecmeɣ d aɛsekri. Ilmeẓyen ad ten-ttawin wa ɣer wa. D nnuba-nneɣ ad nekcem tamda lqayen. Wa ya Muḥ! Ala slam-ak a Meqqran. Amek telliḍ akka? Amek tettiliḍ? Allah, ncedha-k. Ncedha-k a tarwiḥt, ncedha-k. Amek tettiliḍ? Aql-ik tettwal. Yak labas. Acu tebɣiḍ a Meqqran? Amek tettili Bordeaux? Bordeaux? Ǧǧi-k i Bordeaux, ddin. Kunwi aql-aken terwam ijjigen dagi, kunwi jmeɛ liman ar dihin ara. Annaɣ-as ad k-d-afeɣ la guerre mayum iseggasen-agi iɛeddan. Allah ɣaleb. Aseggas-agi ur nestufa ara nekk d baba-k. Ata ḥerṣet-aneɣ tferkiwin-agi. Ilaq ad nekfu ameglu qbel ad iqqar wakal. Yerna teẓriḍ? Wellah ar wet astilu neɣ qqim. Atan ihegga-ak-d baba-k lmaɛun i wis sin. Ayɣer i tebɣiḍ ad tbeddel fell-as? Netta ɣur-s tagerza-agi, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Amek yettili? Amek yettili? Nnan-as anwa d zzman-ik ay ifker, nnan-as ad k-id-nekker. Ata wamek i nettili. Aql-aɣ nettidir yiwet temɛict d taberkant di tewrirt-agi yettwattun. Ṣafi meqqret lmizirya. A wi k-iḥkan. Ussan-agi yusa-d ṭṭbib n Ikuzyar da. Ileddi taɛebbuḍt deg wayen akken n beqcic amecṭuḥ. Yufa daxel-is 3 kilu leḥcic. Twalaḍ? Muḥ yecrek ar baba. Deg tidet, d bu tjewwaqt, d acennay, d bu isefra n tesga. D netta i ɣ-yessedhuyen, i ɣ-yessettruyen. D netta i d ṛṛuḥ n tmurt-agi. Yufrar-d deg terbaɛt n Waɛli. Tarbaɛt-nsen d terbaɛt-nneɣ ttemxaṣament. Timɛayin n umčeččew-nneɣ ar ass-a mazal ttmeslayen fell-asent deg tesga. Taddart-agi yettu Rebbi d yimdanen-is, am wakken yeqqar mmi-s ɛemmi Mennac. Ala ɛeslama-k a Meqqran. Lpusṭa n 12 i d-tewwiḍ? Rebbi ad iɛin a Dda Caɛban. Wa anda k-ǧǧiɣ i k-id-ufiɣ. Lbid i k-in-ɛeqleɣ ula d nekk. Yettaɣ lḥal ḥeddreɣ-awen ur kem-id-ttuɣaleɣ. La qqareɣ-awen, anida tebɣum truḥem. Leqrar-nwen d tuɣalin ar tmurt. Acu tebɣiḍ a Dda Caɛban? Tagi d ddunit-nneɣ. La qqaren baba-k yeǧǧa-k di sitt-nni lma. Ad k-teffeɣ tirga mxalfa. Dadda-k Caɛban ad k-d-ixemmec tayfa icifa. Aǧǧeɣ-k di lehna, ar tirecki. Wa Naɛdul, anda akka telliḍ? Meqqran, ih. Amek telliḍ a Naɛdul? Tǧehdeḍ kra, tẓewreḍ. Lxir akk a mmi. Ɛeslama a Naɛt. Ṣaḥa akk a mmi. Ɛeslama. Ad kem-ihenni Rebbi. Acḥal a Ḥaca, ḥaca. Ça va, ad kem-ihenni Rebbi, kemmini tǧehdeḍ. Teǧǧam temɣer-nni tasarut? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ar tirect ad d-ɛeddiɣ ad sweɣ lqahwa. Ṣaḥit a Naɛt. Ncallah. Taxxamt-agi nnig-neɣ d taɛessast. Mi nella meẓẓiyit, deg-s i netturar nekk, Mennac, Yidir, Meddur, Ku yakk d Ɛzi. Dɣa seg imiren, ssawalen-aɣ At Tɛessast. Slil wagi n tmeɣra n Wakli. Ass-a ara yezweǧ. Yeffeɣ fell-as Marché Noir wemcum. Iga isem i yiman-is. Wa Meẓyan, yya ṭṭraḍ deg ad taweḍ lmal s axxam. Arǧu! Ya yemma-k, ay ibekki! Ur ẓriɣ ara acuɣer. Taddart-agi tbeddel. Yezwar-iyi-d rwel, am wakken yella kra i d-ileḥḥun ar ɣur-s. Ad nekker kan ad nruḥ ar Wakli ad nečč ciṭuḥ n seksu, ssinna ad nṣubb ar wurar. Semmḥet-iyi, ur ṣebbreɣ ara. Ruḥeɣ ad ceḍḥeɣ. Amek a medden? Safi ula lakul ugin ad k-jnet ṣṣur. En temps de guerre, pas de sursis. L'article numéro X. Asref snat, lxalat rwint deg uxxam n Wakli. Acu tennam lukan ad nruḥ ad s-tenḍi? Ad ten-nwali mi ara ceḍḥent am leɛwam. Lukan ad sen-limer akk ssufɣen si taddart. Acu ara xedmen yilmeẓyen ara iruḥen ar lgirra? Wallah ar tt-id-nesli. Annaɣ tura nniɣ-am ma kksen-as asberber-agi-nni, kksen-as neɣ ma ulac nekk ad ruḥeɣ, ɛyiɣ, ah. Dayen, neɛya. Wac ɛḍel tiṭṭuḥ, sufeɣ lberr, sufeɣ. Wa Lɛelǧa, kra nruḥ d lawan. Ad nernu cwiṭ, mačči kul ass d timeɣriwin. Ala a weltma, ay inna, mačči am kemmin argaz-im terriḍ-as tibarda. Ccah. Ma teffudeḍ, ad m-d-awiɣ aman. Ɛni kemm mačči n da? Ala, nekkini n At Mangellat. Ḥṣiɣ ya ur sen-tettemcabiḍ ara. Kemm mačči am nutenti, d tasusamt. Zewǧeɣ. Ɛni tnekreḍ Waɛmer? Anwa Waɛmer-agi? Ssakk ara wala ixti. Sɛed d acu i t-Waɛmer? Wa d asiwel d s yisem-is i ssawaleɣ. D acu txuya tiqcicin? Sani tufgeḍ akka tura? Neẓra yakk wi yellan dahin. D gma-m akked Mennac akked Meqqran. Yerna yehwa-yam kan. Ala tislit ur yeẓrin ara. Merḥba yes-wen, a tislit. Merḥba yes-wen a tislit. Acuɣer akka yettqissiḍ s tmuɣli? Lmitr u 80 i sɛiɣ di lqedd. Arrête! Ldi berk cini. Soyons accueillants. Lḥaw, lḥaw, nezza tseḥǧa d werbaɛni, lḥaw. D acu i d as-yenna akka-agi s tṛumit? Ur sɛiɣ acu i d as-yenna, ixti. D amennuɣ kan i t-yennuɣ ɣef leqbaḥa-ines. Ɛni tessneḍ taṛumit? Uh, a ixti, acu tṛumit? Tecfiḍ imeslayen-nni kan d-ḥefḍeɣ ɣer temrabḍin iṛumyen asmi lliɣ deg At Mangellat? Ur s-ttakk ara awal. Tessen ad taru ula d tibratin. Sew, sew aman-im, skud ur d-uɣalent lxalat, sew. Akku. Tabrat-agi ceggeɛ-itt-id Meddur. Neɣ ur k-yuɣ wara? Ḥeḍru-t-id. Xaṭer sawlen-as ad iruḥ ɣer lgirra-agi tamcumt. I kemm anda terra tacict-nni tejdiṭ? Aql-iyi. Twala, Ṛebbi yefka-yas ṣṣifa, timmerkantit. Di lɣerḍ ad tmed Ṛebbi ad tettwehhim deg yiman-is. I lqahwa-yagi i ɣ-tesmaray kul ass bla cceḥḥa. D idrimen-nneɣ. Axaṭer argaz-is yeznuzuy-aɣ kullec s marché noir. Ur la tettsetḥimt ara kunemti ara yekkaten di tmeṭṭut i kent-yexḍan, ha? U yernu aggur-agi kan segmi d-tusa. Ha, aggur-agi seg wasmi tella da. Umeɛna ad teḥkem am lamin n taddart. Ad kent-d-iniɣ ṣṣeḥ, terẓa-yi aqerruy-iw s lfeṭṭa-inu akk as-ččenčun dagi fell-anteɣ. I tura mi testeɛwaceḍ dagi fell-aneɣ, yella wi yeggulen deg-m ad truḥeḍ ar ɣur-s neɣ ad tesweḍ lqahwa-ines? Dɣa kemmini, neẓra irkelli belli tseḥḥer-ikem. Ruḥ, ruḥ ad texdem ccɣel-im ɣef yiman-im, ruḥ. Tseḥḥer-iyi neɣ teǧǧa-yi ur kem-id-iger wara. Lalman tekcem Fransa. Ilmeẓyen ad ten-awin akk Iṛumyen ar lgirra. I melmi akka? Ur ttɛeṭṭilen ara. Akka d-yenna yufa-t di lǧernan. Ad xlun irgazen si tmurt-nneɣ. A yemma ɛzizen, a yemma, amek ara teḍru yid-neɣ? I d acu m-d-yenna nniḍen? Yenna-k daɣen di Micli, ad bnun lbiruwat seddaw lqaɛa. Axaṭer ṛṛupnalat n Lalman ad d-taweḍ alamma d da. As-ifk Ṛebbi axeṣṣar i yitla uqbel ad ɣ-d-yaweḍ. Ayyih, qqen kan izgaren-agi di leɛnaya-m. Hey, hey, sɣam a tarwa, hey. Irgazen i yemmuten. Ah, yemmut winat-nni. Ah, akka i d-nnan, eh. Dagi deg taddart kan, mmuten xemsa. Acu akka yeḍran? Ah, d argaz n tɣawsa. Nniɣ-d abda. Ad truḥem akk lgirra. Saɛet werɛad i di-tegzim ifassen n lgirra-agi uɣur i yebɣa ad ɣ-iceggeɛ urgaz-iw. Ala ccek imi tessawḍem ad tfehmem amek min amakli-agi f lgirra-agi. Ahat ad ayen-ifka lehna. Tu ne manques pas de culot, hein. Tu bois son café, elle fait tout pour être agréable et tu la rabaisses. Maca akka i yella a Dda Bdayli. Zik-nni d imecreḥ. Ar Taggara-agi ur ẓriɣ ara d acu t-yuɣen. Mmi-s Belɛid-agi meskin amzun yečča iḥeckulen. Di leɛnaya-m a yelli ur ttlumu ara iferruǧen-agi itteddun ar lgirra. Ih. Ulac wara ten-ilummen. Ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut. Tamacahut uɛeqqa yessawalen. Lakin ad d-tini mahu. Ihi, taqcict-nni meqqret. Truḥ ad d-teɛmer aman i tala. Imi tewweḍ ar dinna, tufa snat tlawin. Yiwet tewwi-d aɣerbal, tayeḍ tewwi-d taseksut. Truḥ ad d-teɛmer aman, tenna-yas: "Aẓ akin a timnejlit n sebɛa wayetma-s." Taqcict-nni iɣaḍ-itt lḥal. Truḥ ar yemma-s d tazzla, tuɣ-itt tawla. Tenna-yas: "A yemma, rwi-yi-d ccerba uḍneɣ." Ccerba n wewren i lweqt-nni a yelli. Tger-as afus-is daxel ṭṭerbut, tenna-yas: "Tura iyi-d-tiniḍ ayetma anida llan." Ihi teḥka-yas yemma-s akken tella. Tuli ar yiwen weẓru annect-ilat, am wagi yellan akka zdat-neɣ. Ɛlay, ɛlay ay aẓru, ay aẓru. Ta d tamurt n baba d yemma, taklit ḥejben-tt wayetma, nekk sɣileɣ-men di lmerja. Ih. Kkret ad truḥem ar yemma-twen. Azekka ad wen-tt-id-kemmleɣ. Kkret ad truḥem. Allo, allo, allo. Yidir. Alxir-iw. Alxir-iw a mmi. Labas a lbaraka. Ay, ay, mjaḥ, acḥal ayagi truḥ. Ad jaḥeḍ ya. Ah, ya mmi, ferḥeɣ mi k-walaɣ. Lḥemdullah imi d-tuɣaleḍ a mmi, lḥemdullah imi d-tuɣaleḍ. Lɛeslama-k, ma terẓi lmerruk. Qim, qim. Amek akka, tǧehdeḍ cwiya? Ɛeslama-k. Ya ɛemmi, amek yettili? Ya ḥesra, acḥal ay ur t-walaɣ ara ula d netta. Aw, seg idurar n Rrif i d-kkiɣ. Ay, ay, ad teqqimeḍ aql-ak teɛyiḍ. Asli ad txedmeḍ lgirra n l'Espagne. Tinna tezgel-iyi, lameɛna aql-i usiɣ-d ad xedmeɣ tayeḍ. Ad tessneḍ dagi. A wellah ma ɛeddaɣ akkin i Ṭanja. Nniɣ-as ad qeḍɛeɣ les brigades-nni internationales. Asmi d-mmugreɣ imesdurar-nni n Rrif, wteɣ-tt yid-sen dinna. Acki-ten ameqqran. Yernu neɛdel tameslayt. Acu-t akka? Inu, d aqjun. Yiwen icelḥi i t-yefkan. Lǧal-is ur qḍiɛeɣ ara tarbaɛt-nni nniḍen. Anida ddiɣ yedda yid-i, ur yettixir ara maḍi. Wa yiwwas kan akkenni di temdint ruḥ ad qeḍɛeɣ tarbaɛt-nni, isenker-iyi ɣer uḥu dinna. Ṭṭfeɣ-tt armi trewla ɣef les franquistes. Seg wass-nni ar ass-agi ssawaleɣ s Benito. Benito. Yakan. Ad aqjun d wawal. Yernu waqil n ṣṣyada. N ṣṣyada yernu s tidet. Ar tjerrbem ad twalim. Acu-ten am lukan ad nṣubb tarwa-k la d-nsew tlata-yi? Ruḥet ma tebɣam ad truḥem. Anfet-as i Yidir ad yeqqim yid-i, yeɛya. Yerna ahat illuẓ, ad s-id-teḥmu ciṭuḥ n seksu. Ɣef ayen i bɣiɣ ula d nekk ad iddu. Akli yezla-d sin iyuzaḍ, ad isečč Meddur akked Ibrahim. Yeɛreḍ-aɣ-d ula d nekkni ad nečč imensi. Mi nekk ẓriɣ belli Mennac iṣebber ara i lehdur n Wakli. Ayen kan a Yidir, ihi. Axir ad teččeḍ seksu s iyuzaḍ wala ad tewteḍ akka d aḥerfi. Anef ad nawi i lehdur n Wakli. Yerna nẓer meqqar Ibrahim, ass-agi d-yewweḍ d ineḍrum. Iyya, wakken. Kcem ad teqqimeḍ din, kcem ar daxel. Ala, ala, nniɣ-am dima efk-iyi-d kan irij. Ax tura irij-nwen, anwa wigi, awi-yas i yemma-m. Way wara. Ala akka i mseḥfeḍ, yesɛa tawwurt ɣef inebgawen. Slama-nwen. Labas, amek akka? Ha, Ibrahim. Labas. Aya, qqim. Ah, werǧi. Aql-aɣ. Ɛezzi, Ibrahim. Amek i k-teḍra manni? Gara-yak ur d-teǧǧi lkumers. Waqila tɣelqeḍ kan. Win xas kan ur d-nnin ara d tameṭṭut n Iban tella. Acḥal ay Imi yessexleɛ-iyi, ur ttagad. Ur tibam akka wagi. D Yidir, yettili-yas i Meqqran. Akken yakk i d-nekker. Nekkini, Sekkura, Mennac, Meqqran. Akken akk i d-netturebba. Imawlan-is si Tubiret i zedɣen. Muqel, muqel, ma yella kra d-yeggran Yidir ur ad yečč. Amaca nuɣal ar Malḥa. A nna Letma-s, seḥmu seksu-yagi di leɛnaya. Dayen a Mennac, bezzaf-ak. D acekkeṛ kan i tebɣa ad d-tcekker sut sya. Amek a Meddur, tufiḍ kra iman-ik i lakul-agi anda tesɣareḍ neɣ acemma kan? Acu n lakul a weddi? At tmurt n Ččigan ara wen-sna teksawt, mačči ar leqraya. Wellah, akk mci d tiktabin i wwiɣ yid-i. Ar tili ar ddruca. Iwagi acuɣer i kem-id-ittxezzir akka? D acu txeddmeḍ dagi, am kemmini am yemma-m tuɣalem d tiqeddacin, a? Ɛzil. A dayen a Mennac, bezzaf fell-as meskint, d acu ad ak-texdem? Ɛzil, yemma-s ddaw leɛnaya n ɣillat. Ur qbileɣ ara ḥedd ad imcawer fell-asent. Ad abda. Ɛeddi-d a yelli ar teccuyt-agi. Nekk ad ruḥeɣ ad t-id-aɣeɣ Ɛzil-agi d Saɛd umcum-agi n Mennac. Wellah ma d-yeẓra d acu t-yuɣen taggara-ya. Ǧǧiɣ-awen-d lehna. Ad idum Rebbi lxir-nwen. Aha, ulac uɣilif. D acu akka i yebɣa ad t-id-yini ɛni Mennac? Anef-as kan i Mennac ad isserwet, anef-as kan. Wanag Ɛzil d yemma-s ur asen-tebɣi ḥedd xeṣṣara. Ɛzil d ta ala lemḥibba i ten-tezdin. Yehwa-yas kan. La ttmeslayem akk ɣef ubeddel i ibeddel Mennac. I ssebba-s d acu-tt? A ulac a wlidi. Awa Mennac ssneɣ. Ameqqran, kečč yid-s d imeddukal, yemmal-ak lbaḍna-s. Iban yella kra i t-irḥan. Ɛzi. Rfaɛa. Terfim mi tḥeccmeḍ gar medden. Ma tgiḍ d awal, wa kan ad tt-id-nḥell. Ma ulac iḍ-agi ur ɣ-teggan ara. Ɛzi. Ah, dayen semḥeɣ, ah. Yerna kemmini teẓriḍ belli d weltma-nni ur sɛiɣ ara. Ur d-yefki ara wul-iw ad kem-waliɣ tesseqdac-ikem d abda. Ah, dayen tura berka aceffu, ah. Dayen. Teẓriḍ di nnfeɛ-im i d am-xedmeɣ akkagi. D abda d wakli, iweṣṣa-ten-id Meddur. Win i yeẓran ad teẓriḍ. Ah, ma tebqiḍ tebɣiḍ Meddur, ḍebber aqerruy-im, nekk ur d-iyi-d-tewqiɛ ara. Ur bɣiɣ ara Meddur a Mennac. Yella kunwi ur tfehhmem ara neɣ d acu? Ssawḍeɣ armi d-qubḥeɣ i wakken ad s-qeḍɛeɣ layas. Ur bɣiɣ Meddur, ur bɣiɣ yiwen. Yernu ur ǧeɛɛlet ara dɣa mi teǧǧi lkalima texdem deg-i akken i wen-ihwa. Wa yessaqdec, wa yefka ad zewǧeɣ. Ala a Mennac, kkiɣ nnig wayagi. Ulac ad ṭṭfeɣ yemma deg ufus ad nruḥ ɣer tmurt-nneɣ. Din meqqar ttqadaren-aɣ yakk. Ah, dayen tura, dayen, ur ttarra ara ar wul-im. Sya d tasawent ur qebbleɣ ḥedd ad yettihi fell-am. Meddur dayen ad yerr aḍar am akka i d-iwala rfiɣ zgelli. Ma d baba serrḥeɣ melmi m-ihwa ruḥ ad truḥeḍ ɣer ɣur-s. I wakka d aya? Ur d ayen ara yakk. Ur ttɛawad ara ad tuɣaleḍ. N'embête plus Dabda. Les gens commencent à parler. Ils disent que tu fais le méchant avec elle. Mais en réalité, elle t'a ensorcelé. Ayuh. Nekkini ensorcelé. Ensorcelé. Aywa, ad teẓreḍ ulac d acu yellan, azekka ad ɛeddiɣ ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ ula d nettat. Msawa ɛla xir a nna. Ṭṭmana-k, ṭṭmana-k a mmi. Ensorcelé. Ɛziz, tura yella wissen ciṭ n waman i warrac, ad nernu ad nsifen. Acu i k-ixuṣṣen? Ya axi Ɛziz, ya axi, waḥed si zik. Ṭixer-as kan i Meqqran ad ikaker, ṭixer-as. Jmaɛ liman ma yella ikemmel akka alamma tnesr-as. Ihi ur iḍlim ara deg wayen d-yenna ass-nni Mnacer Dabda, ha? Yella dinna Meddur-nneɣ. Ah, tafeḍ netta i d ssebba, ha? Ṣaḥit a tislit n wenẓar. Tislit n wenẓar. Ya ḥesra. Lukan teẓreḍ acḥal beɛdit wussan-nni ar ɣur-i. Ahat lweqt akked werbaɛ-nni n sseḥǧat ur ibeddel ara. Mazal-iten kan am zik di zzhu d wurar. Ma d nekkni s at tɛessast, ur nfaq amek ɛeddan wussan-nneɣ. Awet a Ɛziz, wet. Am nekkni am kunwi, yak? A nekkni ula d temẓi-nneɣ nečča-tt. Truḥ di ccḍeḥ akked leɣna. Nessedhay ulawen-nneɣ wakken ad ɛedden wussan. Qerriḥit idurar a weltma. Ǧeɛleḍ ur ẓriɣ ara lḥif ideg i d-ɛeddan dayen. Meɛna akken yebɣu yili lḥal, kunwi d irgazen. Ur yi-d-xeẓẓer ara akken tura. Anaɣ mačči nekk i d ssebba f yerfasen imnac deg uxxam n wakli. Di leɛnaya-k bru awal-agi ma ulac uɣilif. La teqqareḍ tesliḍ i lehdur di tala. Ihi d tidet akk ayen d-qqaren. Meɛna nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ ɣer lgara. Ass-a neɣ azekka. Wissen ma kem-id-afeɣ aseggas nniḍen mi ara d-uɣaleɣ. Mi ara d-tuɣaleḍ ahat aṭas n leḥwayeǧ ara ibeddlen. Taɛessast, tasga, Dabda, nekk neɣ ahat keččini akk ya. Ula wumi tesfilteḍ i useggas i d-iteddun. Deg lweqt ideg aseggas ideg nella werɛad yekfi. D urar-nni kan n tmeɣra n wakli i k-yeǧǧan theddreḍ akka. Gar-aɣ tlata wagguren ad tettuḍ akk ayen akka d-theddreḍ. Ad tettuḍ akk timucuha-nni s tḥekkuḍ i Mnac. Ayen kul tesɣara, ya. Lgirra texdem ccɣel-is. Ad tettuḍ ahat ula d tasga. Ih, ad tettuḍ ula d tasga. Ruḥ. Mnac! Wali! Ala, slama-nwen. Amek? Slama-k a Wali. Acu-k, ça va? Axir Rafa. La slama-nwen, la slama-k a Wali. D wagi d bu tamart. Yerna iɣra am kunwi. Slama-inek. Slama-inek. Étudiant. Slama-inek. Ouais, de droit à Bordeaux. Ma d lkuzin-agi-inu netta, il s'est inscrit à l'université di Lmerruk. Meɛna yeẓra ara d acu ara yexdem. I kečč? Nekkini, qraya c'est fini. Imeslay-d aṭas fell-awen Waɛli, mi d-nekka sya-nni-as ad ken-issineɣ meqqar. Lḥal teddun ad teffɣeḍ dihin ɣer-neɣ. Aw, maca ass-a, ternuḍ ur lliɣ ara weḥd-i. Ad Waɛli ɣ-yessufeɣ s abrid. Qqimet di lehna. Ar yiwwas. Timlilit ar urar, ncallah. Akka. Iyyan, iyyan, ad neffer atan bdan ad ttawḍen imergi. A yemma, yemma. Mselxir fell-awen. Ad d-yettraḥ ackit. Aciṭuḥ n uɣrum d ifelfel d kra iniɣman. Anida-t mmi ay arrac? Iruḥ ɣer tmeɣra, teẓriḍ ara? Werɛad newwiḍ. I d ayen kan i d awen-d-ssuɣ a Yidir. Anida tufiḍ a yexti? Yani ihwa-yakent kan tesɛeǧbemt-d iman-nkent, yella nemyeḥṛas gar-aneɣ di tlata. Tsekkureḍ tawwurt a meɛna ma truḥeḍ, azekka ad d-nuɣal ad nebrez. Ur tettṣebḥiḍ ara teggameḍ deg udaynin am wagi, yak? La tettaḍsa, la tettaḍsa. Ɛni tmektaḍ-iyi-d tura? Wah, yakan ur teẓriḍ anida iger rebdad am Yidir aɛezzi. Ilaq-iyi ad k-id-nadiɣ taqlaḍt izeynen ara k-yeqqnen ɣer taddart. Ur txeddmeḍ ara am gma-k yeǧǧan tamurt. Imennac-inem ɛni teqqneḍ? Uhu, winna anef-as kan. Santa lǧenn i s-yewwin leɛmer-is. Iḥeqqa bɣiɣ ad wen-iniɣ. Ḥbes ur la yi-d-tiniḍ ara, ẓriɣ. Rju ad ḥelleɣ lella-agi. Lɛerḍ ɛeddi ma tenna-yi-d acemma-k, meɛna ẓriɣ. Akka yakk teẓriḍ. Wellah amer ttafeɣ nekk ara iferḥen d amezwaru seg at Ɛziz. Wellah ma ẓriɣ a Yidir ayɣer tura mi d-teḍra ugad-a. Ɣef acu a tislit n wansa? Meqqran ssneɣ-t, kemm ssneɣ-kem. Wellah ar d ad tiliḍ d tislit yifen tislatin i neẓẓa. S tidet-ik dɣa akk ayen akka d-qqareḍ ṣṣeḥ? Bien sûr. Wellah lemmer d wayeḍ i tuɣeḍ neɣ acu, wellah ur kem-ɛellqeɣ ara. Ula d Mennac akka i d-yeqqar. Meɛna wellah ma ẓriɣ aya. Ass-a turew-d asemmiḍ. Agris ɛni yettak-d lḥamu? La tmesxireḍ fell-i. Aha dayen tura kcem. Aha, kecmeɣ ara. Aha kcem. D akukru kan i tkukra, zzwaǧ mačči kul ass. Iyya, kcem ɣiwel. Kker a Ɛezzi, a yelli, ad nruḥ ar wurar. Awah, a xalti Daɛdi, nekkini ur tedduɣ ara. Yak teẓriḍ kul tessuter-iyi-d lesfenǧ. Ad ruḥeɣ ad rreɣ arekti ad yali. Dɣa ad ilint azekka ṣṣbeḥ kan akken ḥma tmakar ad ruḥen ar ṣṣyada. Meqqar ad nɛeddi. Ula d lqahwa ad tt-in-afen sewjdeɣ-asent. Aruḥ ad truḥeḍ ar wurar, ma telhiḍ did-neɣ d kum ula d ccḍeḥ am ifat. Hḍer dinna yessefṣaf, hḍer, aḥeqq jeddi iman-ik d lukan d kečč ma sseḥmaɣ-ak-tt-id ula tiqit n waman. Ccah. Ḍeɛt-aɣ-d ar tɛawint ad nerṣ annat. Aql-aɣ nɛedda. A ziɣ d imeḥsad. Jmaɛ laman ar sen-tefka axeṣṣar i tsekrin. D ttar ad d-ittarra deg-sent msakit. Ass-a ad iyi-temlem d acu i yurzen Mennac. Neɣ nekkni d imeddukal iqdimen, si zik cerkeɣ lbaḍna. Dayen, ala wi Rabeḥ d nekk i yeẓran. Yerna tabeɛ teẓriḍ ula d kečč axir. Simmal la yettegrir. Ɛni yuɣ-itent? Yuɣent tiɣin yettiriden s idammen di leɛwayed-nneɣ. Dabda, ah? Amek teẓriḍ? Ur nekreh ara zzin am winna mebla ssebba kan akka. Tilawin am ilili. A tixreɣ i uqeṣṣer, d lhemm n Mennac wukud d-lhiɣ. Ur s-ttḥebbir ara i Mennac a weddi. Akken ad yuɣal yettu kullec. Kul ccedda tetbeɛ-itt talwit. Ala lgirra-agi meqqar ad yuɣal yettu kullec. Et vive la guerre! Imi d nettat i d lqerḥ, nettat i d ddwa. Waqil ur s-teḍhimeḍ ara akk aɣbel kečč a winnat. Ayɣer? Taguni tegguni-yi. Daɣ netta uriɣ-asen, nniɣ-asen ad yi-fken l'aviation, ad ṭṭfeɣ d apilote. Txedmeḍ tagi? Ayɣer? Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Leqraya ɣriɣ cwiṭ. Yerna ḥwaǧen les pilotes. Kkret, kkret ay imeddukal, nekk lluẓeɣ, kkret. Akka ɛeddan sin iseggasen. Ɣur-neɣ, tafsut tettɛedday s tazzla, ula d tafsut n tlemẓiyin ur tettdum ara. Asmi kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer lgirra, ǧǧiɣ Ɛezzi tislit n wenẓar. Mi d-uɣaleɣ, ufiɣ-tt-id d tilemẓit i d-yewwḍen ad tesbedd axxam. Ass-a, yezzi-d useggas segmi tt-uɣeɣ. D sin iseggasen segmi d-uɣaleɣ si lgirra. D acu akka tettaruḍ? La ttaruɣ belli nekk d Mennac ad neḥbes leqraya. Ah, i baba-k yebɣa ad d-teffɣeḍ d lavuka. Lavuka, ɣef wacu ara dafɛeɣ? Anwa ara ḥuddeɣ? D leqraya-agi-inu akk yefkan axeṣṣar akk. Mačči d yiwet ad tt-id-nini. Ẓer kan zdat n lmizirya-agi ideg nella. Ḥedd ur d-icliɛ di lmeḥna-nneɣ. Ihi sya ar zdat d aya n leqraya. Mazal-d kan taguni. Taguni. Tidderɣelt akked tirga. Aha tura d ayen, fiḥel ma tesseɣliḍ-d igenni fell-aɣ. Yan akken yebɣu yekcem ccek ulawen. Akken bɣun xerben lumuṛ. Ilaq-aɣ ad nidir. Lxir Ṛebbi annect-ilat. Wali kan dɣa tizemrin. Ata teknant seg uzemmur, yerna yewwa. Seg ussan-agi ad nruḥ ad nebdu lqeḍ. Kem qqaren necɣel iman-nneɣ, netta acu i d aɣ-yuɣen. Yemma-k tebɣa aqcic. Nekk mačči d Ṛebbi ad s-t-id-fkeɣ. Ɛyiɣ a Meqqran. Yemma-k ur tebɣi ara ad neṭṭef deg waman, yella ddunit ad teḥbes kan ɣef tdukli-nneɣ. Ula d kemm tikwal tettuɣaleḍ d taqcict tamecṭuḥt. Ad twaliḍ akka ar zdat amek ara c-d-uɣalen ad ttruẓen ičeqduren dagi. Neɣra neɣ ur neɣri, ala aɛemmed ur ttɛemmiden ara ad nili am nutni, xas nefka tudert-nneɣ fell-asen. Ay Ɛezzi, iḍudan-im am wid n lmalaykat. Amek i sen-txeddmeḍ am iɣeṣben akka? Aha! Amer d lebɣi, lmalaykat iḍudan ad ilint i tɛebbuḍt. Awi-d amerkub-nni ad nessaweḍ azemmur. Di leɛnaya-m henni-yaɣ. A Meẓyan a mmi, awi-d kan. Awi ḥqer a tameṭṭut. Ula d aɛeqqa-yagi, sufella yettban yeqqur, ma ẓẓmeɣ gar ifassen-iw d aḥnin. Ih. Aberka-yaɣ tuzmi, ula ḥedd ur d-ineqqem a Sidi Ṛebbi. Ncallah aseggas-agi axir n yilindi. Ma yerẓeq-aɣ-d Ṛebbi s wayla-s ad ferḥen inurar. Ẓenna ad awḍeɣ alma d tissit. Ɛli, deg leɛnaya-k, ur tezwiḍ taseṭṭa-yagi. السلام عليكم. Ana ɣer-k iḍ-a ur stufaɣ ara. Wayak. Di leɛnaya-k, ḥlaǧa. Ur zmireɣ ad ttekleɣ fell-am. Aql-iyi. Tagi si zik. Ur teẓrim ara Dda Salem? Dadda Msalem iruḥ ad d-yagem ixeddamen. Ḥwaǧet-ten ad taweḍ. Acu ak-iniɣ a Akli? Ula d ku daɣen attan. Ɣur-k ga cwari. Ass-agi yerna ɣur-i uqcic. Kulci mbaruk? Mbaruk. Jmaɛ liman seg wakken ulac acu ara tefkeɣ i Nna Ɣlila, nettat ma wwiɣ-tt-id bac ad tt-tqabel. Yernu ẓriɣ. Timnifrit ilaq-as wenfaq. Ah, tura rḍel-iyi-d kra n yedrimen, mi d-fukkeɣ lqeḍ uzemmur, tawiḍ neṣṣ-ines. Ad iɛemmer Rebbi axxam-ik ula d kečč. Ma wakka ẓẓur-iyi d amuhin uliɣ. Cɛet-asen idrimen n taddart, taḥet timecreḍt. Di taggara n lqum, sekreɣ Rebbi sɣur-i. Meqqran. Meqqran. Yemma Malḥa! Yemma Malḥa! D Yidir! Acu la txeddmeḍ lweqt-agi dagi? D Yidir imi d-sliɣ acu. Ur skiddib ara fell-i. Nniɣ-am acu txeddmeḍ dagi? Ur skiddib ara fell-i. Slas, ur tumineḍ ara. A Meqqran! D acu yeḍran daɣen? D acu yeḍran? D acu yeḍran? Akka imir-a weḥd-s di berra, ur keččini teṭṭseḍ. Qqnent wallen-ik, yak? S leɛqel, dayen tura, ini-d d acu txedmeḍ. D acu n leɛqel i d-yeggran a mmi, d acu n leɛqel i d-yeggran? Tameṭṭut ara yeqqimen weḥd-s di berra akka imir-a yeggra-d leɛqel? Ha? Mačči d tameṭṭut ay tuɣeḍ. D tiɣirdemt s ssem-is. Ass-nni wawal ad d-nini. Ad teffeɣ sya, neɣ d nekk ara yeffɣen. Dayen tura. S axxam. S axxam. Dayen, dayen, dayen tura. Ḥku-yi-d ziɣ amek teḍra. Sliɣ-as-d i Yidir yettru. Ɣas awleɣ-d, ur yi-d-terriḍ ara awal. Ẓriɣ tesɛa-yak-n ṣṣyada-nni n ṣṣbeḥ. Dɣa ffɣeɣ, sawleɣ-as i yemma-k. Sṭebṭbeɣ-as mi d-teffeɣ tufa-yi-d di berra weḥd-i. Tesnulfuy fell-i timucuha. Teẓriḍ yemma acuɣer i txeddem akk annect-a? Ɣef dderya kan am ur nesɛi ara. Yerna ḥala yiwen i tettamen di tesga. D ccix, axaṭer yiwen ṣṣlaḥ-nsen. Azekka ṣṣbeḥ, d netta ara ruḥeɣ ad ẓreɣ d amezwaru. Ad s-hedreɣ, ad twaliḍ amek ara d-yuɣal kullec am zik. Aha tura berka-yaɣ. Medden yakk la heddren ɣef lgirra. I kečč ad truḥ. Ula d nekk ad ruḥeɣ kan axir-ik. Akken i kul ass deɛɛuɣ ɣer Rebbi. Qqareɣ-as ḥrez-as mmi-s i Malḥa, iwakken ad tefreḥ deg wul-is. Nettat la thedder ɣef dderya. Nekk mačči d Rebbi. Yerna ma fell-i ad ruḥeɣ axir akka. Wa Mḥend! Anɛam, ad d-qqaren medden, a bu texlul. Ruḥ ɣer s axxam, awi-yi-d aɛwin. Aql-i wehmeɣ amek ferrzen medden ayla-nsen gar wannect. Xas akka ttarun ur iban wara. A ɛemma. Nniɣ-ak, bɣiɣ ad awiɣ azar Sidi Ɛebdellah. Teɣriḍ, tusiḍ si Bordeaux, tecɣeḍ lavuka, zuzent-ak tmucuha am ti. A wlidi, d asteɛmel kan si leɛḍil ar d-teɣli lehna deg uxxam. Yernu ula d Dabda, amer tt-taf ad iɛmer uxxam-is. D aqcic kan i ken-ixuṣṣen deg uxxam. Dabda? Oh, Dabda ur tḥar ara. Ma yella d nekk. Anef ihi. Niqal bɣiɣ kan ad nemsaɛaf. Kečč mačči am wiyaḍ, kemmel lbaḍna. Wah, taplimu. D acu-t? Ah, ṭumubil, taplimu. Ar yiwen uṛumi kkes-itt-id si ssekkis. Mi fukeɣ, ad tt-id-awiɣ ad ndukkel akken ar Sidi Ɛebderreḥman. Awi-d kan ad kfuɣ zzit-agi. D acu daɣen? Neɣ tura i nemfaraq? Qqim, qqim. A mačči d lebɣi-w, wamma kečč ssneɣ-k d axeddam ur yi-tsetteḍ ara. Ad gmani i iḥerṣen. Idrimen i k-reḍleɣ ines. Ur yettagad Rebbi, ur yettagad ḥedd. Issut-iyi-ten-id. Ay ineɣ lukan ur s-ten-ttarraɣ ara. Ur tessineḍ ara ma isekker ya. Aw, ur tezmirem ara ad tṣebrem fell-i kra n wussan? Ad ken-ččeɣ neɣ? Ad t-ḥellyeɣ, ma yebɣa ad iṣber cwiṭ. Nniɣ-ak, yella ttawil. Yezmer ad k-d-yernu cwiya. Meɛna mi d-yewweḍ useggas n tririt, mkul duru s weltma-s. D acu tenniḍ? Akka ɣ-ihenni. Sliɣ xemmeɣ cwiṭ, ar mbeɛd ad wen-d-rreɣ. Ur ttagad, ad frunt yakk. Zwu yenna-yak, des réformes point, des soldats oui. Ad nennuɣ tannumi a wlidi. Ma sɣur-i yezmer ad yerǧu. Amek akka teɛreq? Terẓ-d targa, neɣ? D'accord, ur siweɣ tiniḍ ɣef ad ifelfel d nnuba-m. S ixef n Buzid Ɛziz, ad teqḍeɛ ɣur-s ad d-saliɣ ayen tettqalac. Uẓameḍ, awi-tt, awi-tt, uẓakin fell-i. Ana Malḥa. Anɛam. Ad abernus-nni ma tzeṭṭeḍ imeqqran. A tikkelt-agi d tabernust tamecṭuḥt. Kulci mbarek. Wa Ɛezzi, atan dinna cwiṭ n latay a yelli-s n wass-nti. Fiḥel ma tɛettbeḍ-d iman-im, traḍeḥ ar lqahwa. Ih, ula d nekk fiḥel, ah. Ad aliɣ ad steɛfuɣ cwiya. Acu akka tettafeḍ lqahwa mi tettazzaleḍ kul ass ar din? Ah, ay ameqqran, amzun ur teẓriḍ ara din ara d-ggriɣ. D ferru kan ur t-friɣ ara d iman-iw acḥal aya. D aparti, ah? La nettnejmaɛ i wakken ad nẓer amek ara nexdem i ilmeẓyen-agi ala seg aǧa i Fransa. Ɛzi, ṣeggdeɣ-d yiwen uwtul annect-ilat. D acu tenniḍ ma sefḍan-aɣ-t-id d imensi s ubis? D učči kan, d učči kan, ama ɛebbuḍ-ik i tebda. Anida truḥeḍ, ur yi-d-terriḍ ara awal? Anida truḥ? A lbext-iw! Dɣa d tagi tameṭṭut umi ara qqiment lmalikat di tɛebbuḍt-is. Tečča-d afud-iw ad yečč Rebbi aɛebbuḍ-im, ncallah. Nniɣ-am mi neffeɣ i uxxam-iw, ma tṣebḥeḍ-iyi umi-kem. Tameqqrant bla lɣella. Tazemmurt bla zzerriɛa. Ulac. Tebɣiḍ ad teẓẓuḍ iman-im dagi? Ur kem-nuḥwaǧ ara. Llant xir-iw. Yeffeɣ wawal d akken Général Weygand di Lezzayer yettheggi lɛesker n Fransa s tuffra. Ma d nekkni, iban kan ad d-rren ar ɣur-neɣ tikkelt-agi daɣen. Baba d yemma bɣan ad sɛuɣ aqcic skud ur uɣaleɣ ar lgirra. Si lgirra, aṭas ur d-nettuɣal ara. Ur ẓriɣ ara ma nnan-as-t i Ɛzi. Acu kan, ḥulfaɣ am akken deg wass ar wass treggel fell-i. Tifis yuɣ akk tamurt. Ur yezgil tama. Ɛlikum a Dda Ccix. Alit kan. D acu n ṣṣut-agi la selleɣ a Lezzayer? Ah, d tafat n ṭumubil, bac. Ncallah. Afayagi la akken qqareɣ-tt. Alit-d, alit-d. Xerṣum ad naf ma la kra ad nečč. Ahat, meɛna lgirra-agi ccerṭ-is. Ur ẓrim ara acḥal n yilmeẓyen ara tawi. Tefkiḍ axeṣṣar i latay a tislit n wenẓar. Berka-yaɣ tmesxir a wlidi, mačči d lawan-is. Yerna teẓriḍ dima ma lḥim ad tt-awiɣ. Kunwi wellah ar tenṭer meskint. Nniɣ-as iḍ-agi ad ruḥeɣ ad ɛiwzeɣ ɣer ɣur-s meqqar ad s-iliɣ i lmendad. Ad tedduḍ? D ayen ixuṣṣen yeḍran. Lmut n mmi-s yerna-as-d lehlak tameṭṭut-is. Mselxir a la jeunesse. Ɛeslama-k a Akli. Ad tcebbḥeḍ-d iman-ik a winna. Sani akka ɛni? Ayen i d-rreɣ tikkelt iɛeddan. Iqqar-iyi-d ibeqqi sslam. Yufan ad qqimeɣ yid-wen axir. Lameɛna, yerna jmeɛ liman ar aql-i ɛyiɣ. Twalam? Yesmeɛ deg-i f yimdukal-is. Ameqqran, usiɣ-d ad awiɣ Ɛezzi wakken ad nemwanas deg yiḍ-agi. Dɣa glun yid-k s Mnac d Yidir. Ad nesmekti ciṭ tiqdimin. Ɛezzi ur tezmir ara, ad tɛawez ar kum. Wi yufan ad teqqimem yid-neɣ axir am yiḍ aneggaru. Twala, yewweḍ-d rrwaḥ tewḥec. Wellah d ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara ayen ugadeɣ. Akken yebɣu yili, tawwurt n texxamt tella alamma d lefjer. Xaqeɣ, bɣiɣ ad awiɣ ccfawi yelhan si taddart-agi n lehmum. Ḥaṣul iḍ-agi ur gganeɣ ara. Xaṭer iḍ-agi mačči am yiḍ. Kcem yid-s, kcem. Ddu yid-s, ddu yid-s. Anef-as i Saɛid ad yekcem, anef-as. Aya. Kcem yid-s. Aya, ɛeddi. Oh. Oh. Agi ṭṭfen amkan neɣ warrac-inna. Waqila nettuɣal d imɣaren, ah? Awa. Xas akka ẓriɣ lweqt-a yerreẓ, meɛna ur lliɣ ara seg ugad iklan uzaglu. Tettuɣaleḍ ara ar uxxam uqbel lgirra? A jmaɛ laman ma kerzeɣ ula yiwen n weḍref. Ur ttcelliɛeɣ ara di tferkiwin nekkini. Ǧǧiɣ-asen rrbeḥ i wigad issaramen temɣer n liser. Ma d nekkini terreḥ-iyi kan yiwet lḥaǧa. Bɣiɣ ad farṣeɣ temẓi-w. D Ṛebbi i tt-id-ifkan i d ddnub ma ur tt-ɛiceɣ ara. A wlidi, tixer i temẓi. Ad k-qqareɣ i uxxam-ik. Tameṭṭut twureb. Tiferkiwin ad k-qqareɣ atan ddxuli ara tent-ixeddmen tura. Ula d yemma. Tin akken i yi-d-isɛan akken ur tt-ssineɣ ara tura. Tura ssneɣ kan wigad ukud ttɣenniɣ acḥal d ḍan arma yuli wass. Yak ur k-ttlumun ara. Ad ruḥen akk akken truḥ temẓi-nsen. Ah, kan ẓriɣ belli ur ḥeddreɣ ara i lweqt-nni ḍan. Mačči am Meqqran, Yidir neɣ Waɛli ttraǧun. Ula d keččini. D acu tettraǧuḍ? Ulɛin tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ ɛezza beslama. Ulɛin tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ ɛezza beslama. Beddel lmedira. Ayaw, mmut ad tayarrac. Ha, ha, ha. Allah, Allah, Ṛebbi. Abɛaḍ yezha, abɛaḍ yettru. Anef-asen ad farṣen zzhan-a tiṭ, anef-asen. Tabeɛ d lgirra i ten-yeggunin. Ur ttaggad. Ur ttaggad, ur ttaggad a weltma, aql-i ar ɣur-m. Caban tiṭ-iw i yemmuten. Yiwen yiwen lehlak i nesɛa. Ah, dayen tura berka lehdur am wigi, ah. Neqqar-ak-n d aḍu kan i kem-iwten. Ula d Meqqran iwala-kem ussan-nni iɛeddan ad tleḥḥuḍ s yiwet tqendurt ɣef yidis-im, akken adfel yekkat fell-am. D nekk kan i yeẓran d acu i d-iyi-yuɣen. Ur ttaggad akk. Ur ttaggad akk, ur ttaggad. Aql-aɣ akk ɣur-m dagi. Azekka ad m-d-awiɣ ṭṭbib ad teḥluḍ, ncallah. Ulayɣer i d-terniḍ ṭṭlaba. Iṣurdiyen i yeǧǧa-ten i warrac. Ad ttren aɣbel n warrac tura. Ad teḥluḍ akk, ad d-tuɣaleḍ ɣer warraw. Slat cebḥent amzun d tamara, siwet taɣect i d-nnan lɛeslama-s i Kahina. Siwet taɣect i d-nnan lɛeslama-s i Kahina. Ṭṭbib alamma d azekka ad d-iruḥ. Lameɛna ad d-awen yid-sen Muḥ. Ih, ruḥ ad n-isekcem ul-ini, ruḥ. Ih. Axḍa tifka-as-tt i Muḥ Uzerqaq, mazal-it d tijdidin. Kem-iḥrez Rebbi a yelli. Ali, ali ar Ɛezzi. Yerna ad aɣ-yeglu s winna, ad s-tessew Uzerqaq. Wala takerṭuct-agi d ufiɣ-tt tura mi d-ḍummeɣ. S yis iwet Yidir ma la yettnecraḥ yid-i, ass-n dɣa ɣef i d-yexḍeb Dda Remḍan i mmi-s. Wellah ar cfiɣ am ass-a mi s-nniɣ i Yidir ugadeɣ. Ḥusseɣ-as s wayen i yi-yettraǧun. Ay axti, henni-yaɣ ah. Zik ur k-neqqeḍ iman-im s ccɣel i wakken ad tettuḍ. I tura atan mačči d ccɣel i ixuṣṣen. Ha kker ɛeddi-d ad nessu. Yesɛa wul-im a Ɛezzi. Aha, kullec ad d-yuɣal am zik, ihwa-yam kan tettruẓuḍ aqerru. Mazal-ikem ad theddreḍ ɣef zik-nni, yak? D lmuḥal ad d-uɣalen wussan-nni iɛeddan a Dda Ɛebd. Taddart yakk ass-a tbeddel, la tettwaliḍ. Yidir ass-a iruḥ. Ceɛban Tiṭuḥ iwala lgirra mi d-tewweḍ. Ilmeẓyen n taddart ad ttruḥun akk yiwen yiwen. Ceɛban Tiṭuḥ iwala tifis mi d-yewweḍ. Dɣa d netta i d amezwaru yeglan. Meqqran, Meqqran ula d netta ɣur aṭas ay deg yemgam. Ma d Mennac ala Ṛebbi i yeẓran amek as-teḍra. Ma akka s Tiziri. Susem di leɛnaya-m ɣur-m i d-ternuḍ. Tenna yewwḍen-d, Meqqran d Mennac ssiwḍen-d Muḥ s ixef-im, ur bɣiɣ ara ad t-waliɣ. Greɣ-am jeddi Mengellet ɣur-m i m-teqqareḍ azekka ruḥeɣ. Atma, ruḥ siɣ times, ɣiwel. Aha, aha kemmini, qɛed usu-nni, ɣiwel. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. S leɛqel, s leɛqel. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. Ur tuggad, ur tuggad. S leɛqel, ḥader ukan. Ur tuggad a mmi. Hata tgi tufa tceɛl tmes, ad d-taweḍ lḥamu. Ur ttagad, ur ttagad, ad teḥluḍ, ad teḥluḍ. Dayen, ha. Dah, akka, ha. Ruḥ as-d-awiɣ lqecc-ik, awen-as-tbeddel. Ad as-d-cṭeɣ mliḥ ad yeḥmu. Aha, tura kkes lxuf deg wul-ik. Ad teḥluḍ a mmi, ur ttagad. Cwiṭ kra neɣ? Ẓriɣ ara, meɛna ma ur cwiṭ ara azekka ad ruḥeɣ ad as-d-awiɣ ṭṭbib. I kuc, cwiṭ kra? Awah. Imi ula Ceɛban Ṭiṭuḥ yemmut s lehlak-agi, ugadeɣ d tifis ameqqran. D ayen akk i nugad. D acu akka? Ha? Acu akka? Muqel-it, muqel-it zeɛma, muqel-it. D acu yuɣen? Ah. Ḥelluɣ ara a baba. Ad teḥluḍ, ad teḥluḍ a Muḥ, ur ttagad. Ah, dayen, nniya. Tura mmi ur k-yetteffeɣ ara leɛqel, ur ttagad. Ah, ur ttagad, muqel-it, muqel-it. Aql-i dayen tikkelt-agi. Ah, ur sɛiɣ tagadeḍ, ur sɛiɣ acu k-yuɣen. Aql-aɣ di yennayer 1943. Attan d 4 n ṣṣbeḥ. Ɛeddan wussan, ɛeddan wagguren, iɛedda useggas, yegla s wacḥal imelyunen n lɣaci. Lgirra ur tezgil tamurt. Deg temdinin ad ttawin ilmeẓyen. Tasga ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ nnuba-s. Tessaweḍ Ɛzi armi tettu belli ur tettarew ara, imi teẓra ad ruḥeɣ. Tikkelt-a, tugad ur nettuɣal ara nemẓer. Uɣal, uɣal ad testeɛfuḍ, leɛḍil ar tɛeddi. Mazal ara tekkat. Waqil yella wi d-yekkaten ɣef tewwurt n usqif. Muḥ yuɣ-itent, ccek ur yelli yeṭṭef-it tifis. Aṭṭan-agi ibegges-d ad isenger tamurt. Deg tesga iman-is, iḍ-agi nɛezzer ɣef sin yemmuten. Ur yeqqim uterras ara yilin ar tama n widak yenṭerren. Ttraǧuɣ Waɛli ad nruḥ nekk yid-s ar Micli. Ad d-nawi Docteur Nicosia. Rǧu, rǧu. Ɛebdellah Uceɛlan. A Muḥ. Muḥ. Akked Waɛli. Ɛebdellah Uceɛlan. Teɛqileḍ ara neɣ akked Waɛli? Ḍrifa Uceɛban. Ɛebdellah Uceɛlan. Ur ttaggad a Muḥ. Ḍrifa Uceɛban. Saɛid Uremḍan. Ɛebdellah Uceɛlan. Je crois qu'on arrive trop tard. Décidé, docteur. Ẓriɣ nesɛa tbidit baṭel. Rḥami ad teččeḍ kra n lqut, sinna aweḍ ar ass-a ad d-tawiḍ yemma-s n Muḥ. Ma d ṭṭbib dagi meqqar ad tẓer. Ma d ṭṭbib, ur fell-as mennac. tesga, ttmettaten meẓẓi meqqer. Imi d-ruḥeɣ ar taddart n Muḥ, ɛeddaɣ-d i xemsa idurar, kkiɣ-d ɣef 20 tuddar, tamurt merra tettru. 15 n wussan ayagi deg mi yeffɣeɣ tasga akken ad d-awiɣ yemma-s n Muḥ. Walaɣ ar libɛid, Ɛzi tettmuqul-iyi-d mi ruḥeɣ. Skud leḥḥuɣ, ttḥulfuɣ d tikkelt taneggarut i nemẓer. Yemma-s n Muḥ truḥ, teǧǧa-yi-d axxam-is, amerkub, aqjun d yiwet n temɣart i d-yelhan d ccɣel. Anwa akka yettrun? Yelli-s n lǧiran-nneɣ i yemmuten. Amek ara s-tɣum ar tmeqbert deg udfel ama? Ad tenṭel deg waddaynin. Oh! Ruḥ ihi, ad kem-in-qeḍɛeɣ, ula d nekk ad dduɣ ar temḍelt. Tbeɛ-iyi-d, sekkeṛ tawwurt bac ur d-ittabaɛ ara, f uqjun. Wali! Dagi Ḥmed U Mḥend Buriri yeqqaren. Si tesgi d-tekkiḍ? Awa, ffɣeɣ-tt-id tlata wussan seg wasmi yemmut Muḥ. D taluft ulaḥac i d-iwwin ɣer da. Iya, iya, tsuzenḍ, aql-ak tbezgeḍ akk. Yerna iban telluẓeḍ. Ɣur-i cwiṭ temtunt. Imezdaɣ n taddart n Trugza, ula d amennuɣ ttnaɣen gar-asen wara yeččen. Qim ad tsuzenḍ akk. Ini-yi-d, tamḍelt n Muḥ, amek teḍra? Qim, qim teḥkuḍ-iyi-d. Ad twaliḍ lɣaci. Yal wa si d-yekka. Wa seg yiɣil, wa seg Uwrir, wa si tala. Xas akken d adfel ddeqs i d-yusan. Aksdun ur d-nusi. Ula d meddur ila din. Ulac win umi d-ɣnin imeṭṭawen. Akken ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ula d nekk ttruɣ. Ma d Yidir, almi-s uɣalent d leɛwanṣer. Yidir, tufam-t-id? Leɛmer t-iɣab. Iwwi abrid n bu tamart. Isebɛed iman-is ɣef at wexxam, taddart, imeddukal. Acu tettmuquleḍ akka? Jmaɛ liman armi d tura i faqeɣ tettafgeḍ cclaɣem-nni. Lweqt n zzazu ifuk. Muḥ yemmut, ala tin i d-yeqqimen. 15 n wussan ayagi dagi i telliḍ. Acu i txeddmeḍ? Acimi i tetteffreḍ? Yerna mi tebɣiḍ ad teẓreḍ tidet, usiɣ-d ad steɛfuɣ kra. Akka meqqar ad ttuɣ ayen i d iyi-yuɣen. Tarewla ur tdum ara, Meqqran. Ilaq-ak ad tuɣaleḍ ar tesga. Iḍḥi kra n wussan uqbel ad truḥeḍ ar lgirra. Ad s-iniɣ i temɣart-nni ad s-tserreḥ di tefsut. Anaɣ ulac aɣilif ad teṭṭseḍ di texxamt-agi n Muḥ meskin? Ur sṭuqqut ara kan taduli, zik ara kkreɣ. Ihi meqqar ad nemsaɛaf ṣṣbeḥ alamma d azaɣar. Ẓriɣ ad truḥeḍ a lgerra. Nekk telfen-iyi. Meɛna ulac ɣer-s, awi-d kan ad d-ggriɣ. Yal ass qbel ad ṭṭseɣ ssutureɣ di Ṛebbi akken ad d-tuɣaleḍ a yemma-k. Ma d dderya ula wumi tt-id-nuɣ, imi ula d kečč ad truḥeḍ. Wala k-teffɣeḍ d ccix. Teẓriḍ acu? Ẓriɣ, ih. Meɛna yirawen-nwen ameqqran. Ɛziya ad teslem. Yah. Yeɛni Ṛebbi ma ur d iyi-tenniḍ amek ad tcukkeḍ deg iman-ik ar ɣer-s. Ad k-iniɣ tidet, wellah ma fehmeɣ d acu-t waya. Yerna tura aṭas n lehdur, xedmen-tt imɣaren. Yerna kečč tqebleḍ, yah. Ara tettwaliḍ, ula d nettat ur teṣbir ara. Ur tefhimeḍ ara a Meqqran. D lekdeb i tebɣiḍ ad ak-teskiddeb. Sya d imawlan-ik, sya d kečč. Benito, ici! Yella kra i k-tenna, ah? Acu ad iyi-tini? Ẓriɣ aya belli d imeddukal i nella yerna ur teffreɣ fell-ak acemma. Ɛezzi meskint, ur tesɛi ara tt-iṣebbren. Tura tuɣal ula i kum ur d as-tḥekku acemma. Ḥala fell-i ara nhedder, i kečč anda akka tessawḍeḍ? Lwan d-izya, lwan d-yuker ameqqran. Ha, ala ccfawat ay d-iqqimen. Ccfawat yelhan neɣ ccfawat n diri? Anda wi ẓran kini, truḥ am akken d ccfawat n temẓi tazehwanit daya. Yidir? Yidir? Ih, tura netta tbeddel fell-as ddunit. Alfeɣ kan i nekni, iwumi-yaɣ. Mazal-ik am zik ziɣ a Mennac, ah? Jmaɛ liman ar niqal ar nugad fell-ak. Yah? Anwa wigi? Nekk, Yidir, Wali. Ɛzi. Nettat tenna-yi aṭas i d-tḥebbreḍ. Ini-d kan tidet a Meqqran. Gar-ak d Ɛzik ur yeɣli wara. Ax, d ayagi i ufiɣ teǧǧa-yi-t-id deg uxxam. D rriḥa-s ur n-tekkes akk ɣef wayen tennul. Err-as-tt. D acu? Ad teǧǧ ad k-tt-id-testeɛmel. D titin kan i tettu. Muḥ meskin. Yiwwas yenna yebɣa ad farṣeɣ temẓi-w. Sin akin ayen yebɣun iḍer. Cfiɣ iḥemmel ad d-iɛawed lehḍra-nni kan d-teqqareḍ quand on a 20 ans, c'est pour la vie. Azekka ṣṣbeḥ wid mi d-ssawlen lgirra ad ruḥen. Wakka aggur d nnuba-nneɣ. 25 aql-i heggaɣ lqecc-iw ad ruḥeɣ. Bɣiɣ ad qqimeɣ d aneggaru di tesga la ineggren. Ccix bniɣ ɣef wayen ara d-yini acḥal aya. Imawlan-iw ur sen-ččaḥeɣ ara, imi gar yid-sen kan d idurar di tmuɣli ɣef ddunit. Ḥṣa f lehḍra sen-tiniḍ. Teẓriḍ rrwaḥ ama ɣur-neɣ icuba lmut. Ruḥ ad truḥeḍ tura, ruḥ. Bɣiɣ ad qqimeɣ weḥd-i. Fehmeɣ-k-id. Ad nɛeddi akk sya. Ihi akka, lḥaṣun timlilit ar lkazirna. Benito, ici. Ɛeslama-k a Ɛebbraḥ. Ad tesweḍ latay-ik. Atan yewweḍ-d Wakli. Acu akka d-testeqsaḍ fell-i, neɣ d lxir kan? D lxir. Bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ ɣef kra n temsal uqbel akka ad uɣaleɣ ɣer lgirra. Tesxelɛeḍ-iyi, nekk ɣileɣ wissen acu akka yeḍran. Wali kan anwa akka d-iruḥen, wali. Mazal-ik tceḥneḍ ɣef Dabda? Arǧu, teẓriḍ nekk ɣur-i zik telliḍ ur tesɛi ara lqima. Meɛna wellah ar tuklal cwiṭ n leqder. Smekti-d leḥsan i texdem i tmeṭṭut deg Ibrahim. Tɛawen aṭas imeɣban. Di tqerrut-nni-ines tuzyint, mačči ala tteryel i yellan. Tella daɣen tmeṭṭut, tin akken ur neẓri ara neɣ ur nebɣi ara ad tt-nissin. Ahat. I Ɛzi? Ɛzi. La ar tuḍen mliḥ a Yidir. Ɛzi. Ɛzi. Annect-agi akk lemḥani ur tt-nuklal. Ɛzi tucbiḥt, tuḥdiqt. Lmektub yerna-yas-d lehlak n tifist tikkelt-a. Ɛzi, ih. Lmalaykat akken s-teqqareḍ deg wawal-ik a Yidir. Waqil ula nettat tikkelt-agi ad aɣ-teǧǧ. Tura akka ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ar taddart. Lameɛna ilaq ad tt-ẓreɣ tikkelt taneggarut uqbel ad ruḥeɣ. Zemreɣ ad ḍilleɣ fell-as. A mačči d aɣbel a wlidi. Melmi k-yehwa ɛeddi-d ad dduɣ yid-k. Acu kan ilaq-iyi ad ẓreɣ ccmata-nni n Meddur yezga deg uxxam n Atnas. Salam ɛlikum. Salam ɛlikum. Aslama-nwen. F wacu akka i tettmeslayem ay ineggura n tɛessast? Ccmata a Meddur. Ur d-kkat ara deg-s. Qrib ad yuɣal d aḍeggal-ik. Wellah ar tt-yuɣal akk ad yemmet. Acimi? Meqqran d ameddakel-nneɣ, neɣ ala? Iban ilaq-aɣ ad as-neddu di lebɣi. D tidet, akka d-yenna yiwet n tikkelt uqbel ad iruḥ. Yettaram ad yuɣal ɣer ɣur-s. Atan tura ɣef wayagi ur bɣiɣ ara timlilit n Meddur d Ɛezzi. A Rabaḥ, kečč tezwareḍ akk i tigad-agi. Ur tesɛiḍ ara ttawil ad xedmeɣ? A taluft-agi n Meddur d Ɛezzi, nekk ara tt-ifrun. Meɛna sɣur-k ad d-terreḍ ṭṭlaba la tmas ar Meddur. Akka? Ha, meɛna ɣur-k ay txeddmeḍ a winnat. Axaṭer kečč gma akka tkecmeḍ amadaɣ. Iḥeqqa kečč melmi ara truḥeḍ? A lgirra mazal kra n wussan. Ameɛna kkes azekka ad ruḥeɣ. Ad ayen ur d-iqqim wayen ara ɣ-d-iṭṭfen ar tmurt am ta. Tḥeqqeḍ? Ad tḥeqqeɣ a Waɛli. Ihi ur ttaggad ara ɣef Ɛezzi. Attan ddaw leɛnaya. Kker tura, ruḥ ɣer temṭelt, Sidi Rabaḥ. Ad d-afeɣ lweqt ad ken-ẓreɣ qbel ad truḥeḍ. Yusa-d Ibrahim ad k-iẓer. Anwa Ibrahim-agi? Yiwen d aẓawali zik d asirti fell-as ddunit. Acu yebɣa? Laissez-passer ad iruḥ ɣer ṣṣeḥra. Ixdem politique. Awah, ḍuqet fell-as lemḥayen. Ileḥḥu d ibandiyen i Lwali d Yidir? Taddart-nsen yiwet, tesga irkelli. Tesmi-t-id, tesmi-t-id. Ṣṣeḥḥa fell-awen. Xir. I tura, d acu tebɣiḍ? Nnan-iyi llan yiwet lmina n carbon di ṣṣeḥra. Ruḥ ad iyi-tefkeḍ laissez-passer i wakken ad xedmeɣ din. I lexlaṣ? Ayɣer? Ɛni ula d laissez-passer s lexlaṣ? Ala Iṛumyen ur nettxelliṣ ara. Nekkni yettwaḥettem, yettwaḥettem fell-aɣ ad nxelleṣ. S wacḥal? 40 duru. Amek? Annect-agi akk? I nekk tura, d acu ara xedmeɣ? Ruḥ ad tcetkiḍ ɣer l'administrateur ad wen-d-yessenqes di ssuma. I tura, ass-a s wacu ara txellṣeḍ neɣ ulac? Taswiɛt-agi ulac. Meɛna azekka ad k-t-id-awiɣ. Ih, ar azekka. Tekcem-d wayeḍ. Axir a nna? Axir a Mennac. Ɛzini mazal-itt di lḥal. Wellah ar waqila teslek a Mennac a mmi. Wellah ar tekker. Acu ad xedmeɣ? Ula i d-nini fell-as. Ḥazi. Akka a Ɛzi, ya, tebɣiḍ ad aɣ-teǧǧeḍ ula d kemmini. Wellah ma d lḥeqq fell-am. Teẓriḍ belli nḥemmel-ikem akk a tabuhalt. A nna. Naɛam. Iḥeqqa ṭṭlaba-nni tesɛiḍ ar Meddur dayen friɣ-tt. Yekkes Rebbi kul ugur akken i tekkseḍ ugur n ṭṭlaba. Ass-agi a mmi ẓriɣ sɛiɣ ɣef ara ttekleɣ. Ah, tixreɣ ay aɣ-tawi-d ukan mi teḥla tagi. Lmuḥal ad ttuɣ lxir-ik a Mennac. Cct! Ɣur-m ay d-ternuḍ. Ṣṣeḥḥa-m i d tamezwarut, awi-d ukan mi teḥliḍ. Ihi lḥaṣun ar tameddit ad d-nuɣal ad nɛawed ciṭṭaḥ. Aya kečči. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. 13 plus 7. 20, mais 20. Yah. Ṣubb s alma n uzemmur, temlaleḍ-d ccaf neɣ yiwen seg warraw-is. Ṣubb i wallen-im, tkemmleḍ abrid. Ula d kemm, qḍeɛ-as i Meẓyan abrid ɣer da. Ah. Rehneɣ-tent. Hak. Ruḥemt a tizemrin n welma, ruḥemt. Ad tɛawdemt imawlan a yessi. Ad iyi-teǧǧemt akken i kent-ǧǧiɣ. Abuh, abuh. Ddunit-agi ur tettdumu kra deg-s. Asmi ttṛebbiɣ Ibrahim, armi knant si tarwa. Amɣar ad t-yerḥem Ṛebbi yeqqar-d kullec tizemrin-agi am kemm. Ass-agi amɣar iṛuḥ, tizemrin ṛuḥent. Ula d nekk ahat ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ. Akka i d ddunit. Ih, ad truḥem akk tura. Ihi mi d-bdiɣ awal ad t-id-fakeɣ kan. Ula d nekk ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ? Sani ad truḥeḍ? Ɣer ṣṣeḥra. Atan llin yitmina n carbun dinna. Neɣ ilaq-iyi ad d-rreɣ tizemrin, neɣ ala? Yernu Meẓyan ur qebbleɣ ara ad isɛeddi ayen i sɛeddaɣ. Ilaq-as ad iɣer. D acu i d-icqan ma yella tuɣaleḍ d amerkanti di ṣṣeḥra, ma yella arraw-ik deg ur sɛun ara baba-tsen? Ur iḥnin fell-asen ad t-dergen medden. Ur hen-yawen ssuq ass n lɛid. D nekk ara sen-imlen amek ay uɣalen d irgazen. Ini-yi-d amek ara ṣebreɣ. Deg ad ruḥeɣ ɣer Dda ad qqimeɣ cwiṭ. Yerna Meẓyan a mmi, iyya. Xemmem mliḥ uqbel ad truḥeḍ. Ɣer-iyi lḥif-agi ddunit kamel. Ulac ɣer lɣerba. Ini-d amek ara teḍru yid-i. Ttru kan akk, ttru. Ad d imeṭṭi d ddwa. Ḥṣu kan yiwwas kullec ad d-yuɣal am zik. Ayagi akk ad iɛeddi am yir targit. La tettum lmalaykat. D acu? Tzemreḍ ad ternuḍ kra n wussan? Yak lɛesker mazal-ak ssmana. Akka i yenna Meddur. Acuɣer? Dagi neɣ dihin ar ɣur-k kif kif. Ah ya Mennac, tettuḍ wid i k-iḥemmlen. Wid i yi-iḥemmlen? Ah, ur ṭṭuqqten ara. Llan a Mennac. Ay, ttun ur t-id-nnin ara. D ṣṣeḥ ur k-t-id-nnan ara. Lameɛna ɣilen tḥulfaḍ. A bezzaf i ten-urǧaɣ. Ass-agi ur ẓriɣ ara ma mazal ḥemmleɣ-ten neɣ kerheɣ-ten. Amek? Kerheḍ-ten? Wi k-yennan ulac uḍan deg i k-kerhen? Kerhen-k imi k-urǧan aṭas ur d-tusiḍ ara. D tidet urǧan. Meɛna deg uḍan deg ẓran ur d-ttaseɣ ara. Iwḍan-nni sɛeddaɣ berra weḥd-i deg wani ɛitren. Ugaɣ teqqareḍ urǧan ukud llan. Ukud zhan. Ukud ḍsan. Llan ahat akked wid ur ḥemmlen ara. Llan ggunin tawwurt ma d-iḍil win yettraǧu lxaṭer. Ur yezmir ḥedd i yeḥbes ɣef i t-ḥemmleɣ. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ zzher. Kečč d argaz. A zzher am wagi yella ar medden akk. Ahya Mennac. Tettuḍ lḥala n tmeṭṭut di tmurt-nneɣ. Tesɛa lḥeqq ad teqqim d urgaz neɣ ad tehder yid-s ma ilin weḥd-sen. Acuɣer ay ǧǧen ssarameɣ? Acuɣer ay ǧǧen uḍneɣ? Xaṭer ḥemmlen-k. Écho d'Alger. Écho d'Alger. Écho d'Alger. Y a pas de bonnes nouvelles, monsieur. Eh oui. Attends que je vende mon journal. السلام عليكم. السلام عليكم. Écho d'Alger. Amek tili? Ikcem-ak. Acu k-id-iwwin ar da? Ẓriɣ dagi ara k-id-afeɣ. Ɛeddaɣ ɣer l'hôtel, nnan-iyi-d dagi telliḍ. Qahwa! Ih, anda llan wussan asmi d-nettruḥ nettheggi lbak dagi. Tecfiḍ? Ass-agi d-iberk. Si sya. Tuɣalin ar lkazirna mazal-as 4 wussan. Acimi akka i d-tḥar? Tuɣal-d Dabda. Dabda, wiyaḍ. Ɛerqet yakk. Ur ẓriɣ d acu xeddmeɣ wala sani tedduɣ am kečč zik. Amek i ten-in-teǧǧiḍ dihin? Amek ttilin? Ad nettawi lmut yiwen yiwen. Ilmeẓyen wa ceggɛen-as-d ɣer lɛesker, wa yuli s adrar. Ilmeẓyen buren. Ɛezzi yettaf. Ah, tabrat. I tura, d acu tebɣa ɣur-s? D acu mazal tettnadi ɣer ɣur-i nekkini? Ɣer-itt tura ad twaliḍ. Ah. Mon mari, dans 6 mois, ou si Dieu veut, dans 5 mois, je vais avoir un enfant. Aql-aɣ ngerrez. Ssarameɣ tabrat-agi ad k-in-taf di talwit ula d kečč. Ẓriɣ ad tewteḍ deg-i, meɛna yecqa-yi. D aɛsekriw i telliḍ, wissen ma d-tuɣaleḍ. Ssutureɣ kan di Rebbi d Sidi Ḥend Umalek, ay akken truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ. Yezga fell-i uɣbel-ik. Anef ad ssedhuɣ iman-iw s tebratin. Ɣur-k anda s-teqqareḍ yir tameṭṭut i lliɣ, mi k-n-uriɣ tura mi nedreɣ. D acu kan, ttḥadar iman-ik ɣef usemmiḍ. Ɣas ccetwa tekfa, ussan mazal-iten semmḍit, ttɣummu iman-ik. Ameqqran. Gar-aɣ 6 neɣ 5 wagguren ma yehwa-yas Rebbi ad yeɛmer wexxam-ik. Ttɛenniɣ ɣer Sidi Rebbi, akken ayen ara k-yaɣen ad yaɣ mmi. Ɣas ẓriɣ d ayen ur d-igri wara gar-aneɣ. Ɣas ẓriɣ, ẓriɣ ad d-ggriɣ d taneggarut. Meɛna ur d-cqiɣ ara. Awi-d kan ad d-tuɣaleḍ. Awi-d kan ad tiliḍ. Ddeqs ay as-qqareɣ i wul-iw ad k-n-aruɣ. Tura ttuɣ kra bɣiɣ ad k-t-in-iniɣ. Ẓriɣ ur iyi-d-tettarraḍ ara ɣef tebrat-iw. Yettaf lḥal ur iyi-teḥmileḍ ara di zik. Ɣef waya rriɣ-as tablaḍt i wul. Ma tuɣaleḍ tesserɣ tabrat-agi, tettuḍ ayen iɛeddan. Ma ur d-tuɣaleḍ ara ɣas kkes aɣbel i wul-ik. Mmi-k ad s-geɣ leḥsab. Zzwaǧ ur ttɛawadeɣ ara, ɣas yemma tebɣa. Ur yefki ara wul-iw ad ɛawdeɣ zzwaǧ fell-ak. Iseggasen, Meqqran werǧin yemlal d Ɛezzi. Iɛedda waggur, nufa-t yeqqujjer deg ugris yemmut. A Faḍma At Menṣur, deg leɛnaya-m.